Takas pakasaritaan met ni Isayas ay surat ti daan at tulag digiti nagkapuanan na idi ngay nararamid na ngakas may samot idi adalan nga mangisorsoro kas kinunana ni Isayas iti 59 iti 8 iti dalan iti talna di naammo ket awan iti kinaustisya kadagiti pagnaan na inaramid da ida nakillo amay papan ijay di naammo iti talna digiti daddo bakakabsat nga ibagbagana nga anda nga ammo nasurot tinapudno adalan tadigiti kabsat iti dalan nga ibagbagana digitoy anay surat kas inna idi insorsoro ni Isayas nga dalan nga agturong iti Dios. Takas kinuna naman ni Isayas iti 38 iti 15 anyat sa wakto iso nagsao kanya ket iso met laeng inaramid na magnaakto asi pakumbaba data iti pannagnana si pakumbaba ni Isayas iti amin kadigitawen ko gapo iti pait ito'y kararwak digita tinna idi inbagbaga inyad adal kadigiti tattao idi ta iti napudno adda metlaeng nigitoy nga hantay kuma nga aglabsing nigitoy asursurat hantay ko mga mapan iti sabali nga garamat iti sabali a pagsasao nga han a kuskusto no diket digitoy tintay lang ipalawag kas kinunaman ni Isayas iti 34 iti 16 sa pulon nyo iti agapo iti libro iti Dios ket basaen nyo dagitoy awan to ti agkurang awan to ti mangsapul iti kadwana so dagiti kabsat nga hantay kuma agsapul ti kadwana no diket digiti laeng itin tayo ipalawag kas kinunana digitoy asasao ta awan to iti mangsapul iti kadwana ta iso iti imbilin iti ngiwat ko ken iti espiritu na inurnong na ida iso digiti kabsat kas pamaneknek nga hantay kuma nga agsapul iti kadwana tadigitoy iso iti inkaskasaba idi ni Isayas iti napudno ngadda iti linaon ti lokot ti pagbasaan iso digitoy tinna indaldalan idi inbasbasa kadagiti tattao idi nagturong iti panunot ti tunggal tao iti Dios tadigitoy iso iti napapateg na ibagbaga iti linaon iti Biblia iso nga kabsat digitoy kas napapateg kay papanan na adalin tayo iti ususto akay papanan na iti umiso ken pilyen tayo kas digitoy iti tayo panagaddang agala tayo ti taddo maapaset ti surat kas pangarigan alaan tayo ti Jeremias adda ijay ti kay papanan na betlaeng iti Isayas iti Ezekiel ken iti dadduma apaset ti adda ti linaon ti Biblia so digiti kabsat itin tayo lang ipalawag ngadda digitoy asasao tadigitoy iso ti makay-ayo ti Dios nga agturong kenkuana iso nga kabsat
kas napapateg ngayon na manen ibaga kada kayo di gitoy apakasaritaan nagadado asalaysay nagpuskol iti linaon iti Biblia nigitalaan kuma tintayo sukimaten amun nigitoy apalimod kas na spiritual na palawag iso agyaman nakakabsat itian anusyo ngagbuybuya agdengdengeg digitoy ngay dandanon kumet iti linaon ti Biblia taligitoy iti pakabang aran iti panpanunot tayo ken ti puso tayo nga agturong iti Dios digitoy abanbanag kas adda apalatandaan digitoy apagilasinan ken dakkel mo ti pagyamanak iti Facebook tadda datoy mangidandanon pakabuyaan nyo digitoy ken adda pay iti YouTube kakabsat no kahit yo nga amuin buyaen adda pay jay kakabsat tinak i dandanon amabuya kasi ti Bible study katagyaman nakakabsat digitoy iti adda kanyak isoy da isi-share ko kada kayo digitoy tapno malawagan iti panpanunot tunggal tao iti makaanos ngagbuya katagyaman ak Diyos Ama na kaunsamen amen.